Вирикай манияр вирибур туькӀуьр жезва. Им са туькӀуьр мани я. Дуьз лагь, Сулейман, ваз и мани гьинай ван хьана? Куьн аргъун патал са-са шиир туькӀуьрда, амма зи уьмуьрда са-са гьахьтин хъсан гьарай авач. Хъсан я, ятӀа, вуна чи кавхайрикай лагь, ахпа чун вахъ йигъада. Я дустар, заз акуна са дамах кваз гъил эчӀелайди, вирида лугьуз заз хьана шад, шад я кьван вич къачӀалайди, вич залани фени-фени, йикъан алаз къекъведа пеле, акурла фида зегьер, патав туш яхъ къачӀалайди. Вичиз вич тир жез еке, фитне тийир чӀуру уьлкве, СтӀал Сулейманан рикӀе экв аквада шуьшелайди. Аферин, аферин, Сулейман, аферин.